Kona á sextugsaldri hefur verið ákærð fyrir að féfletta systur á tíræðisaldri en þær eru báðar með heilabilun. Erfðaskrá systranna var breytt og er konan sem nú hefur verið ákærð þar arfleidd að nánast öllum eignum systranna. Ólíklegt er að Derek Chauvin verði sakfelldur fyrir að myrða George Floyd að mati afbrotafræðings. Mótmæli í Bandaríkjunum voru minni í gærkvöld en oft áður. Nú stendur yfir minningarathöfn Floyd. Menntamálaráðherra fór gegn tillögu sérfræðinga í ráðuneytinu þegar hún skipaði Einar Huga Bjarnason, formann fjölmiðlanefndar. Lagt var til að skipuð yrði kona sem er sérfræðingur í fjölmiðlarétti. Hagfræðiprófessor segir mikilvægt að meta hættuna á að kórónuveirufaraldurinn blossi aftur upp ef landið verður opnað fyrir ferðamönnum. Gæsa á höfuðborgarsvæðinu liggur nú á 11 eggjum sem er miklu meiri en gengur og gerist með gæsir. Grunur liggur á að nokkur eggjana séu gjafir frá nágrönnum hennar. Gott kvöld. Kona á sextugsaldri hefur verið ákærð fyrir að féfletta tvær systur á tíræðisaldri sem báðar eru með heilabilun. Eiginmaður konunnar er ákærður fyrir að hafa tekið við, geymt og nýtt ávinning af brotum konu sinnar. Heildarfjárhæðin nemur nærri 80 milljónum króna. Ákæran verður þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í næstu viku. Í ákærunni segir að systurnar séu báðar, ógiftar og barnlausar, en þær áttu samtals 5 íbúðir í fjölbýlishúsi í Reykjavík. Þær áttu enga skylduerfingja og gerðu sameiginlega erfðaskrá árið 2005. Þar var kveðið á að stofna skyldi minningarsjóð í nafni þeirra beggja að þeim látnum og skyldu allar eignir þeirra renna í sjóðin sem áttu að styrkja unga listamenn. Þessar erfðaskrá var breytt 8 árum síðar þar sem konan sem nú hefur verið ákærð var arfleidd nánast öllum eignum systranna. Konan er einnig ákærð fyrir fjárdrátt og er sögð hafa dregið sér tæpar 80 milljónir króna yfir nokkur ára tímabil. Saksóknari gerir kröfum að húseign hjónanna, bifreiðar og listmunir verði gerðir upptækir. Hvenær og hvernig komst þetta mál upp? Já, það var hann að við Hjördís Edda Haraldsdóttir, og honum skipuð lögráðmenn, tveggja systra, gamalla og aldraðra og þá var auðvitað fyrir maður að skoða hvernig stenda bankareikningar og annað. Það virkir þessum lögráðum og við hérna kíktum át og sáum að það voru mjög stórar færslur til ákveðins einstaklings sem hafði haft þá meint umboð þeirra til þess að ráðstafa fjármunum og sjá þær. Ég held að þetta hafi verið 2017 í ágúst sem að þetta byrjaði. Konan kynntist eldri systurinn í gegnum starf hennar hjá bandaríska sendiráðunum þar sem systurinn starfaði ára bil. Yngri systurinn bjó í Bandaríkjunum mestan hluta starfsævi sinnar en hún vann hjá Alþjóðabankanum í Washington. En hvernig gátu þessi brot verið framin án athugasemda yfir allan annan tíma? Já, þetta er nú kannski aldraða systur og þetta kemur fyrir að fólk auðvitað hefur umboðsmenn til að sjá sín mál og það liggja fyrir einhver gögn þarna umboðið eitthvað sem að verður til þess að þetta er heimilað. Og þessi langi tími kannski ekki máli heldur þess að fjárhæðir og þetta er bara viðgengist, það er engin gert en er athugasendur við þetta. Konan er einnig ákærð fyrir greipdeild en hún er sögð hafa látið greipar sópa 5 íbúðir systranna í Reykjavík. Saksóknari segir hann að hafa tekið verðmætan silfurborðbúnað, koníaksglös, listaverk, föt og fleira. Það er örglega fangilsrefsing við svona brotum og það er bara verður kerfið að og dómstólarnir ákveða hvernig því verið háttað. Áfram var mótmælt í Bandaríkjunum þrátt fyrir ákæra hafi verið gefin út í gær á hendur lögreglumönnunum sem urðu George Floyd að bana. Bandaríkjaforseti kveðst sjálfur ætla að sjá að kveða niður mótmælin í New York geri borgaryfirvöld það ekki. Saksóknari í Minnesota tilkynnti í gærkvöld að Derek Chauvin sem þrengdi að hálsi Floyd með þeim afleiðingum að hann lést verði ákærður fyrir manndráp af ásetningi. Hinir þrír lögreglumennirnir sem voru með Chauvin verða einnig ákærðir. I believe the evidence available to us now supports the stronger charge of second degree murder. We've consulted with each other and we agree. Þessu var vel fagnað af mótmælendum í Minneapolis. We got all four! We got all four! Hvað sem það var ástæðan eða ekki voru mótmælin ekki eins róstusum í gærkvöld og nótt og undanfarna daga, en þó ekki vandræðalaus.
Fjöldi manns var handtekinn í New York fyrir að virða ekki útgöngubann. Ráðist var á þrjá lögreglumenn þar eftir að útgöngubann tók gildi, skotið var á tvo og einn stunginn. Þeir eru ekki alvarlega særðir. Þá beindu mótmælendur leysigeislum að þyrlum lögreglu og fjölmiðla í Kaliforníu. Það ólöglegt og getur varðað alltaf 5 ára fangelsi. Bandaríkjaforseti sem varnarmálaráðherra Bandaríkjanna snupraði í gær að kalla út herinn sagðist í sjónvarpsviðtali við Sean Spicer, fyrrverandi fjölmiðlafulltrúa sinn, ekki búast við að það gert. Trump hefur gagnrýnt mótmælendur harlega en beindi spjótum sínum nú að borgaryfirvöldum í stærstu borg Bandaríkjanna. New York is disaster what's going on in New York and we could help them a lot. They have to ask if they don't get it straightened out soon, I'll take care of it. Hallgrímur, hafa hlutni róast eitthvað núna þegar það búið að gefa út þessa ákæru á hendur lögreglumönnunum fjórum? Já, það nú ekki alveg víst. Það nú alveg mögulegt að þetta færist aftur í aukana núna helgina þegar fólk ekki í vinnu. En þó að mótmælendinni telji þetta kannski vera ákveðin áfanga í baráttunni, þá aðal krafa þeirra umbætur á laga á réttarkerfinu og þeir virðast ekki sjá fram á að hún verði uppfyllt í bráð. En dagurinn í dag hefur kannski samt meira farið í að minnast George Floyd og það hófst núna minningarathöfn fyrir rúmri klukkustund sem við sjáum myndir af hér. Þar fjölskyldan viðstödd og þar halda ýmsir tölu meðal annars lögmaður fjölskyldunnar en þetta fyrsta athöfnin af mörgum sem mun fara fram í borginni til að minnast Floyds. En ég á nú von á því að næstu dagar verði nú kannski ekki alveg eins Já, hvað maður að segja, hugljúfir eins og þessi minningar að döfn augljóslega er. Hvaða þýðingu Hallgrími hefur það að nú búið að ákæra lögreglumennina fjóra? Það ekki víst að það hafi svo mikla þýðingu ef við bara horfum á tölfræðina yfir svipuð mál. Til að mynda sögðum við árið 2016 fréttir af 5 eiginlega sambærilegum málum, þar sem náðist á myndband að lögreglumenn urðu blökkumanni að bana. Það var aðeins sakfellt í einu þessara mála og sum þeirra náði ekki einu sinni ákæruferli. Og svo eru auðvitað mýmörg dæmi svona mál þar sem atvikið næst ekki á myndband. Þannig að sagan kannski ekki beinlínis að vinna með þeim sem eru að berjast fyrir sakfellingu þeirra. En ég ræddi við Margréti Valdimarsdóttur, afbrotafræðing sem meðal annars hefur lært afbrotafræði í Bandaríkjunum bæði ástæður og afleiðinga dauða Floyds og hún telur ekkit sérstaklega líklegt að það verði sakfellt í þessu máli. Það lítur kannski þannig út að misbeiting valds og að atvik sem enda með þar sem að lögregla verður einhverjum að bana að þeim sé að fjölga. En það ekki þannig. Margrét segir skýr dæmi í samfélaginu og réttarkerfinu í Bandaríkjunum mismunun og kynþáttafordóma. Þessum dæmum sé þó ekki að fjölga. Ástæðan fyrir umfangsmiklum mótmælum núna sé meðal annars að sá hópur sem búin sé að fá nóg sé að stækka. Bandaríkjaforseti eigi líka sinn þátt í því að þetta brýst út núna. Hann hefur ekkert gert til að sameina þjóðina. Þvert á móti þá hefur hann ýtt undir sundrung og hann hefur ýtt undir svona viðhorf við á móti þeim. Og það viðhorf við á móti þeim, eins og þetta séu ólíkir hópar sem ná alls ekki saman, það rótin af vandanum. Margrét segir lögregluna hluta af samfélagi þar sem kynþóttafordómar viðgangist og því treysti minnihlutahópar ekki lögreglunni. Lögreglan í Bandaríkjunum, víða í Bandaríkjunum, miklu líklegri til þess að óttast svart fólk. Og þessi ótti verður auðvitað til þess að samskiptin eru viðkvæm. Að það þarf lítið til þess að það sé dregin upp skotvopn eða aðgerðirnar verði mjög harneskjulegar og svo framvegis. Meðal þess sem mótmælendur hafa bent á að sakfelling sjaldgæf í svona málum. Lögreglumaðurinn sem tók Eric Garner hálstaki fyrir 6 árum með þeim afleiðingum að hann lést var til dæmis ekki einu sinni ákærður. If they had prosecuted the police here that choked to death Eric Garner. That's right. Maybe Floyd would be alive That's today. Right. That's right. Margrét segir líkurnar á sakfellingu hafa minnkað eftir að ákæru á hendur Derek Chauvin var breytt úr manndrápi af gáleysi í manndráp af ásetningi. Með því að breyta því að þá þarf að færa sönnur fyrir ásetningi, það mjög erfitt. Þannig að ég held að það sé ekki miklar líkur á því að hann verði sakfelldur þrátt fyrir öll þessi mótmæli. Því miður.
Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, fór gegn tillögu sérfræðinga í ráðuneytinu þegar hún skipaði Einar Huga Bjarnason, formann fjölmiðlanefndar í nóvember. Samkvæmt minnisblaði til ráðherra var mælt með því að skipa sem formann konu sem er einn helsti sérfræðingur í fjölmiðlarétti í landinu. Einar Hugi Bjarnason var formaður hæfnisnefndar um mat á umsækjendum embætti ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins en Lilja braut jafnréttislög með því að skipa flokksbróður sinn Pál Magnússon í embættið. Umboðsmaður Alþingis hefur nú skipanina til athugunar. Sagt var frá því í fréttum RÚV í gærkvöldi að Einar Hugi hefur setið í minnst 8 nefndum á vegum Framsóknarflokksins. Ein þeirra er fjölmiðla nefnd sem er sjálfstæð nefnd sem heyrir undir menntamálaráðherra en í hana er skipað til 4 ára í senn. Skipunartími síðustu nefndar rann út í ágústloki fyrra. Það leiti lögðu sérfræðingar í menntamálaráðuneytinu til í minnisblaði til ráðherra að Halldóra Þorsteinsdóttir, lektor í lögfræði við Háskólinn Reykjavík og einn helsti sérfræðingur landsins í fjölmiðlarétti, yrði skipuð formaður. Halldóra hafði áður átt sæti í fjölmiðlanefnd og gegnt þar varaformennsku. Halldóra var í ágúst tilkynnt fyrirhugaða skipanennar sem formanns nefndarinnar. Það dróst þó á langinn að hún fengi sent skipunarbréf frá ráðherra og fékk hún loks símtal frá starfsmanni ráðuneytisins að Lilja vildi skipa Einar Huga. Þetta staðfestir Halldóra í samtali við fréttastofu. 2 mánuðum eftir að minnisblaði komin á borð Lilju tilkynnti hún skipun Einars Huga í stöðu formanns fjölmiðlanefndar. Ákvörðun ráðherra vakti athygli því Einar Hugi hefur litla sem enga reynslu á sviði fjölmiðlaréttar en í fjölmiðlalögum gerð krafa slíkt. Auk þess hafi þegar verið tilnefnd 1 kona og 2 kallar og með skipan Halldóru í formennsku hefði Lilja rétt kynja hallan líkt og henni ber að gera samkvæmt jafnréttislögum. Lilja hefur ekki vilja veita fréttastofu viðtal vegna málsins. Landsréttur felldi í dag úr gildi gæsluvarðhalds úrskurði yfir 20 karlmanni sem var handtekinn fyrir heimilisofbeldi síðustu helgi. Héraðsdómur Reykjavíkur hafði úrskurðað manninn í gæsluvarðhald til 20. og 6. júní en sá úrskurður var kærður til Landsréttar. Maðurinn var á reynslulaus þegar hann var handtekinn. Í byrjun mars var hann dæmdur í 12 mánaða fangelsi fyrir líkamsárás gegn fyrrverandi kærustu sinni sem þá var 17 ára. Réttarmeinafræðingur taldi árásina hafa verið mjög grófa og harkalega og að stúlkan hefði geta verið í lífshættu meðan á henni stóð. Hann var einnig dæmdur fyrir að hóta annarri stúlku barnsmóður sinni. Stjórnvöld á Filippseyjum hafa brotið gegn borgurum sínum með alvarlegum hætti á síðustu árum í nafni þjóðaröryggis og baráttu gegn eiturlyfjum. Þetta eru niðurstöður rannsóknar mannréttindar á Sameinuðu þjóðanna á meintum mannréttindabrotum stjórnvalda sem ráðist var í að frumkvæði Íslands. Rodrigo Duterte, forseti Filippseyja, brást ókvæða við í fyrra sumar þegar samþykkt var að hefja rannsóknina. Hann sakaði Íslendingum að vera hræsnara og krónískar ísætur og hótaði að slíta stjórnmálasambandi við landið. Það voru þó aðeins orðin tóm. Í skýrslunum sem kom út í dag segir að mjög alvarleg mannréttindabrot hafi verið framin á Filippseyjum á síðustu árum. Stjórnvöld skilgreinir baráttuna gegn ólöglegri eiturlyfjasölu sem ógn við þjóðaröryggi og í krafti þess séu mannréttindi látin fyrir róða. Fólk sé tekið af lífi án dóms og laga og handtekið að tilefnislausu. Samkvæmt opinberum tölum hafa stjórnvöld drepið 8.663 borgara á síðustu 4 árum en aðrar heimildir herma að þessi tala sig alltaf 3 sinnum hærri. Þá segir í skýrslunni að frá 2015 til 2019 hafi að minnsta kosti 248 málsvarar mannréttinda, lögfræðingar, blaðamenn og leiðtogar verkalýðsfélaga verið myrtir vegna starfa sinna. Í skýrslunni segir að lögreglan framkvæmi iðulega húsleitir án heimildar. Í einu hverfi höfuborgarinnar var ráðist inn í 25 hús á 12 mánaða tímabili og 45 voru myrtir í þeim aðgerðum. Lögregla gerði skotvopn upptæk í þessum aðgerðum en síðar hefur komið í ljós að iðulega voru þessi vopn með sama raðnúmerið sem bendir sterklega til þess að lögregla hafi komið vopnunum fyrir til þess að réttlæta aðgerðirnar. Í skýrslunni er einnig fullyrt að tjáningarfrelsinu sé verulega ógnað, blaðamenn og lögfræðingar sem gagnrýni stjórnvöld séu sóttir til saka og fjölmiðlum lokað. Í skýrslunni er þess þó einnig getið að margvíslegar efnahagslegar og félagslegar umbætur hafi átt sér stað á Filippseyjum á síðustu árum
Og Michelle Bachelet, mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna, segir í skýrslunni að ráðið sé boðið og búið til þess að styðja stjórnvöld á Filippseyjum til þess að gera nauðsynlegar úrbætur, svo endi verði bundin á útbreidd og langvarandi mannréttindabrot í landinu. Þrátt fyrir þetta nýtur Duterte, forseti landsins, mikilla vinsælda á meðal almennings. En í könnun sem framkvæmd var í byrjun þessa árs naut hann stuðnings og rúmlega 70% af þjóðarinnar. Hagfræðiprófessor segir mikilvægt að stíga varlega til jarðar við opnun landamæranna. Hagsmunir fárra megi ekki verða til þess að heilsu og afkomu annarra sé stefnt í hættu. Samdráttur landsframleiðslu er 8% á þessu ári og það vel hægt að búa við hann. Hann færir okkur bara aftur til cirka 2016. En vandinn er sá að hann bitnar mjög mikið á hluta af þjóðinni, þeim sem að unnu í ferðaþjónustu. Þetta er oft ungt fólk og innflytjendur. Gylfi telur að hagkerfið geti náð sér á strik þó svo að hingað komi ekki fjöldi ferðamanna á þessu ári. Innlend neysla landsmanna hafi dregið úr samdrætti og myndi gera það áfram. Hann segir mikilvægt að meta áhættuna sem hlýst af því að opna landið með skimun á landamærum. Og það er versta sem getur gerst er að það verði mikilvægt að verði faraldur í haust og næsta vetur. Og það má alls ekki gerast eins og hefur nú svo gerst svo oft í sögunni hér að hagsmunni fara verði til þess að fleiri séu settir í hættu. Ertu að leggja til að fresta opnun landsins? Sko það að bíða hefur gildi. Þetta er svona almanna gæði að geta búið í landið það sem er ekki farsótt. Þessi fólk getur mætt í vinnu, það getur farið að borða, það getur heist og þessi almanna gæði eru það mikilvæg að maður passa sig. Það ger ekkit sem að stefnir enn í goða. Jóna Vigdís, það er farsóttamál áfram, ég hafði þér í kastljúsinu. Nákvæmlega hingað kemur Páll Matthíasson, forstjóri Landspítalans. Við ættum að ræða við hann opnu landamæra og hvaða áhrif það hefur á starfsemi Landspítalans, yfirróðandi verkvall hjúkrunarfræðinga en atkvæðagreiðslu líkur á morgun og svo bara stöðuna Landspítalanum núna eftir COVID og allan þann darraða dans sem það eru við gengið yfir. Takk fyrir það. Gámarnir sem hýstu daglega upplýsingafundi almannavarna COVID-19 voru fjarlægðir í dag. Á þremur mánuðum voru hátt í 70 fundnir haldnir þar í beinni útsendingu. Góðan og blessaðan daginn. Fyrir marga var það fastur punktur í tilverinni á meðan koronaveiru faraldrin stóð sem hæst hér á landi að horfa á upplýsingafund almannavarna klukkan 2. Þríekið Þórólfur Guðnason, Alma Möller og Víðir Reynisson stýrði fundunum og fékk til sín fjölmarga gesti. Fyrsti upplýsingafundurinn var haldinn í húsnæði almannavarna í Skógarhlíð 27. Febrúar. Þá var þar engin Víðir eða Alma, en Þórólfur var á sínum stað. Tveimur dögum síðar var næsti fundur eftir að fyrsta smitið greindist. 7. mars voru fundirnir fluttir úr húsi og út í gám. Þetta var sóttarnar ástöðun. Fyrstu fundinni var fólk algjörlega ofan í hvort öðru, var lítið pláss og þetta var ekki góð vinnuaðstaða heldur fyrir fjölmiðlamenn fannst okkur. Fyrst voru gámarnir tveir. Góðan daginn. Eftir að 2 metra reglan var kynnt var gámunum fjölgað í 3. Góðan daginn. Og síðan 4 til að tryggja fjarlægð milli fundargesta. Góðan og blessaðan daginn. Síðasti fundurinn í gámunum var 25. maí. Eftir að hafa hýst 70 upplýsingafundi hafa gámarnir nú lokið hlutverki sínu hér og eru nú hífðir á brott einn af öðrum. Brotthvarf þeirra markar ákveðin kaflaskil í sögu koronaveiru faraldursins á Íslandi. Já. Eða kannski sögu lok. En ef faraldurinn skellir á aftur af fullum þunga, hvað gerist þá? Á bara að sækja aftur gámana. Nú þurfti að fella hérna tré til þess að koma þessum gámum fyrir. Hefur þetta voru hérna þessi eitt af þessum fallegu trjám hérna, það er sést nú bara stubburinn þarna en við plöntum bara víði í staðinn. Hvernig tré var þetta? Ég held að þetta sé reynitré. Grágæs nokkur á höfuðborgarsvæðinu gæti hafa slegið met í fjölda eggja í hreiðri. Gæsin liggur á 11 eggjum eða 2-3 fleiri en vant er. Grunur beinist að nágrunumennar sem sennilega hafa komið í skjóli nætur og laumað nokkrum eggjum í hreiðrið. Á ótilgreindum stað á höfuðborgarsvæðinu hefur grágæsar par gert sér hreiður. Við látum heimilisfangið ekki fylgja með í fréttinni til að tryggja parinu frið. Það eru ansi mörg egg í þessu hreiðri grágæsar. Þau eru alls 10 talsins, en fyrir 2 dögum voru þau 11. Grágæsa hreiður með 11 eggjum, er það ekki dálítið sjálfgjöft? Jú, það kannast ég rauninni valla við, en þetta gerir stundum og einhverjum og sérlega hjá andfuglum
að það er kannski tveir eða fleiri fuglar sem hjálpast að. Það eru aðrir fuglar sem lauma eggjum í hreiður, einhver sem er duglegur að liggja á. Þá verður oft svona býsna stórt safn. Og ja, þetta er nú eitthvað sem að, ja, sennilega til komið bara af því að það er gott að dreifa áhættunni. Þannig að ef eitthvað misfærist hjá þér þá áttu samt egg annar staðar. En þeir gætu allt eins ekki haft eitt einasta hreiður sjálfu, heldur fara bara á milli grannana. Þá gerist það gjarnan að ungar tveggja eða fleiri gæsapara eða andapara sameinist. Það er minni líkur á þínir ungar að vera teknir úr stærri hópi. Margar tegundir gera þetta iðulega, húsendur og já, toppendur gera þetta líka, þær safna saman svona ungum eftir sér og eru þótt með stóra flota. En svona eggjasöfnun er raunni af sama toga, það er verið að því er ekki að hafa öll eggin í sömu körfunni. Þá var að sjá hvernig viðrar á gæsir og mannfólk, Sigurði Jónsson viðurfræðingur spáinn norðan golið að kalda, en stinningskalda eða all hversu austan til. Skúrið að slitu jél norðaustan og austanlands en létt skýjað sunnan og vestan til. Hiti víðast á bylnu 2-12 stig hlýjast suðvestanlands. Sigurðu flyttur viðurspá sína þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur frá íþróttafréttum en í þeim er þetta helst. Andri Adolfsson, leikmaður Vals, segir líf sitt hafa gjörbreyst eftir hann fekk höfuðhögg í leiki í febrúar. Við hittum Andra sem mun ekki hefja leiktíðanum með Val eftir 9 daga. Werder Bremen fekk Frankfurt í heimsókn í gær, en Bremen þurfti nauðsynlega á sigri að halda, enda í fallsæti og tveimur stigum frá umspilsæti. Og portugalska deildin hófst á ný í gær með tveimur leikjum. Topplið Porto misti sig þegar það heimsótti Family K og gæti nú mist toppsætið. Helstu atriði fréttana í kvöld. Kona á 60-saldri hefur verið ákærð fyrir að féfletta systur og tíræðisaldri, en þær eru báðar með heilabilun. Erfðaskrá systranna var breytt og er konan sem nú hefur verið ákærð þar arfleitt að nánast öllum eignum systranna. Ólíklegt er að Derek Chauvin verði sakfelldur fyrir dauða George Floyd að mati afbrotafræðings. Mótmæli í Bandaríkjunum voru minni í gærkvöldin oft áður. Nú stendur yfir minningarathöfnum Floyd. Menntamálaráðherra fór gegn tillögu sérfræðinga í ráðuneytinu þegar hún skipaði Einar Huga Bjarnason, formann fjölmiðlanefndar. Lagt var til að skipuð yrði kona sem er sérfræðingur í fjölmiðlarétti. Hagfræðiprófessor segir mikilvægt að meta hættuna á að koronaveirufaraldurinn blossi aftur upp ef landið verður opnað fyrir ferðamann. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld og þær flytja Birta Björnsdóttir hér í sjónvarpinu og Jóhann Hlíðar Harðarsson í útvarpinu. Alltaf nýjar fréttir á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.